Hanya hai tabuk social media o kaisa video kaisa fajo ka tiprasa cherai shikla chasoro bulai mani video mangpli tabuk social media Facebook o video viral ungjak viral video o nugui mano chung kamini kaisa kheta awaro shikla chasoro cherai khoroksana bini saksalai baya baksarok bono birsawi bumani lathi rwmani guchi rwmani saichung khoroksano dol milogui bumani mangpli tabuk social media o kaisa fajuka o video kaisa femani pore tabuk lukurok saimanang ujungjaka o viral video boroni o bujonai cherai khai sabo tai o bunai cherai no bunai rok khai sabo tai tamni bagui borok o cherai no amsuk kuthumui ma bulaikha tai o bunai cherai rok no dati no o viral video ni hote natugui kairina wngthu tai borok no sasti rwna wngthu hwnui bo baksa lukurok salai tonglaikha.